Sahana. Irika tatwaning kandang wisaya. Sahana ananing bawa siluman. Wangenaning kali, watian béda ing kandang jagat. Tejanira Sang Hyang Makuning mapan. Sinaput dening anya-anya. Waduh, wah, wah, wah. Pramana watek. Gandarwa Widyadara kaning Siwa Loka. Mijil. Sang Hyang Catur Puja. Maka déwa di kandang. Déwata Nawa Sanga. Catur Loka Pala. Muang déwata di kandang pertapjana kabeh. Ya, ya, tiga. Lawan Padminira sira Déwi Kumang. Ya, ya, tika sinéwa. Déwa teking Gandarwa Widyadara. Wang. Widyadara. Udah, Kiai Déwi Uma kita. Wantianana satya yaya diki kakanda. Arep alang langu-langu namanyang ulang. Demikian. Ori kerasmian di kanang teri buana. Kapan wikangra? Ori kapan wikangra Ratu Nalika? Yayi Déwi Uma pasatma jiwa Yayi tiki kakanta. Enakan pada bebareng. Ong lang-lang buana. Manuntun ri keras piandikanang jagat muang tribuana. Singgih. Inganika ri kapan wikang Yayi tiki ranandikan. Lumaris. Kéwala kaiwa ta kita. Nunanin, nunanin parayana. Enak tontonaken kerasmian kelawan kakanta Yayi. Kakak, yan mangkana. Aywa, kayu. Inganika sumenia. Lamakana tan kasepa enakadan pada marisa. Carita marikanang panepining segara. Aduh. Tumbén jani ngentasin sénter. Nah, né jani pang kanti, pang kanti penyahat sénter kali gelen. Nah, né madan goyang inul dah. Yadiastun tuna makan. Kehidupannya menengah ke bawah. Yang penting adalah ati bahagia. Apa yang menyebabkan adalah karena ngelah jiwa seni. Nah, ego-ego lah bagian. Nah. Iya. Iya. Cak calir seni igel né. Cak anyang-anyang apa tidak? Ini. Ada anak di samping, yo, yo. Demi itu tak bajang. Nah, iwas tinggal jangan nih. Ya, né madan igel jurus mabuk. Ya. Ya. Ah, sebentar, sebentar, sebentar. Ah, dah, dah, dah. Lunak bener. Kalir bang siat. Jani iraga idup dadi nelayan di panepi. Da marasa cemburu sosial kapining pejabat. Yadiastun bedik pengasil yang penting halal. Mapan nelayan kelawan pejabat nak ada persamaan jak perbedaané. Persamaanné sing jelena sama-sama basah. Perbedaané I nelayan basah ban yéh pasih, yan pejabat basah ba uang korupsi. Gedé-gedé ombakné, gedé ombakné. Aduh, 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 aduh. Héi, tsunami, tsunami, tsunami. Lari, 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 lari. Ke gunung, lakon naik ke gunung. Aduh, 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 aduh. Mati, mati. Kawina Sita. Ari kraman Ida Sang Hyang Nilakanta. Wantian sedeng alang langu-langu. Nontonaken karaskian ira. Ari kandang luhur ring laut. Udah. Yayi Déwi Kuma kita. Enak adan pada tontonaken mesin lawan kakang. Kakang. Apan kada lurungan. Sudah polah kanang déwasa. Aduh, ayo. Yayi, yan tan aweh séda ati akang. Yayi, niki sira kakang. Antian luir kanti téja dumilah. Duduk teka tekéng swarga. Antian. Watemah aku duduk. Wéda ki kanang Cisna, angawé ojak wéda kanang Segara. Gumeter i kanang Pertiwi. Awas, awas. Mari kanang wening samudra. Siara Sang Hyang Baruna. Wah, siap, luir kita lepus sira marikanang segara. Wantian temon. Wateking manusa. Luur nian. Kabéh kapilayu kramanira. Singgih, ingandika Sang Hyang Baruna, pasang tabé yayatki. Ana ingandika. Kadiang apa min kéné ri kahanan ikanang segara. Luur mapanes. Akuéh ikanang sarwa buta ngemasaken antaka. Wah, kita tandani makrua. Mangkéna kadan pada. Pepareng dateng marikanang Siwaloka. Apa makeni mitanian mingkéné ri kahanan ikanang samudra? Wah, yan mangkana énak kadan pada mari senarenda. Mriki. Atur Lokapala. Pamukya sira Sang Hyang Trisakti. Sang Hyang Brahma, Sang Hyang Wisnu, muang sira Sang Hyang Iswara. Ayo tikar papa urasa. Apa naruhara rikanan ikanang swarga. Wadian beda ikanang Krishna. Iya, iya, Krishna Sang Hyang Baruna. Ya, utuh Déwa, Sang Hyang Baruna ki Déwa. Dungudiang dadi lén pesan semitan Déwa, nataksara pesan Déwa, ngrauhin mai ka swarga. Siki. Ratu, Ratu Paduka Betara, Sang Hyang Trisakti. Wiakti madaging kadi pawecanan Ratu. Rauh titiang mriki, nénten wénten tios. Drika gering mercapada ring samudra, rasa panes para ngrodok toyan segara. Makuéh punika bé ngemasing mati, terumbu karang rusak, rumput laut jeg geseng. Rasa percuma yaya tiki sira Sang Hyang Baruna pinaka déwaning segara. Utuh, Déwa. Sang Hyang Baruna. Kadén di déwa ditu di samudra duén kapanesan, teked ka dini di swarga masih kapanesan déwa. Rasa tan sida jenek aturu yaya wateking déwata. Mangka yan mangkana énak adan pada tenungakena. Siapa maka nimita? Nimita nian mingké nirikanan ikanang swarga. Duh! Déwa wateking Ganarwa Widyadara, amit ikanang lontar tenung. Yaya diki ngulun biprayana nungaken. Singgih! Ingandika Paduka Betara, yan mangkana sadaya, sadaya. Sang Hyang Trisakti. Wah, nunggalaken kunang janyana. Wantian tumpun marikana. Naton Sang Hyang Siwa lawan sira Déwi Uma. Warika. Wantian mijil marikanang. Segara dadi eta. Metu ikanang raksasa Krurakara. Déwata, padiang apa ingandika? Arep pamerangakena yaya teki sira ngong. Yan yukti kita prawira. Dah, arep botakena yaya teki sira ngong kaya mangkin. Urip. Wah, yaya teki. Wana raksasa metu marikanang segara. Yaya teki ngawe mapanes ikanang segara. Wah, yan mangkana enak perangakena coba ya. Tadiak. Ucuk Déwa. Sang Hyang Baruna kéto masih watek déwata nem kejeng. Ngoyong-oyong Déwa jening. Né bapa lakar nureksin nyén maka jatiné né. Duh! Déwa raksasa Krurakara, tengudiang dadi déwa, ngusak-asik Krurakara mai ka swarga, nyatin watek déwata, nyén anaké buka déwa. Dadi. Singgih, ingandika Sang Hyang Catur Puja. Ngong dateng marangké dudu amerangaken kadang watek déwata. Ngong ngatanya, siapa maka nimita, maka rama renané ngong, nimitanyan ngong ana ikéné. Udia. Déwa, raksasa Krurakara Déwa. Pang I Déwa nawang nah. Né ané ngadaken anaké buka I Déwa, tuah bapa Sang Hyang Siwa, biang I Déwa né Déwi Uma. Ritatkala bapa ditu sing nyidayang ngeret indria di duur segarané metu kaman bapa dadi manik. Ditu lantas kacacah pan watek déwata nem kejang, mawinan matemahan raksasa kadi déwa. Sakéwala, mapan goban I Déwané aéng, uling jani I Déwa sih bapa adan, madan I Déwa Sang Hyang Kala. Pinaka déwaning buta budi pisaca mangkat. Nanging goban I Déwané sing nyidang I Déwa ngesihé. Parilaksanan I Déwané sih ngetuni. Pang sing cara gumi jani. Ukud ya manusa, sakéwala bikas ya cara raksasa. Nyapa kadi aku. Sing tawanga nyama, sing nawanga braya, ngulurin momo angkara. Mapan ia tuara ja inget, kapining ada ané madan hukum karma pala di gumi. Di sekala ia nepukin bahagia, ditu dini sekala ia atman ia lakar kelebok, pan watek kingkara bala. Waduh! Yéh, ingandika Paduka Betara. Duaning Amuniki goban titiangé raksasa. Napi sané wenang tadah titiang? Uduh, Déwa Sang Hyang Kala. Né ané patut tadah ki Déwa, yan ada manusa clapat-clapat ri tajeg Ida Sang Hyang Surya, ri selakin peteng kelawan ngrahi. Ri sanikala wenang I Déwa nadah. Yaning ada manusa metu ri tatkala uku wayang, yan tan dening upakara, wenang I Déwa nadah. Akéto, akéto nyén cening. Buina, yan ada manusa megat kama, megat yadnya di guminé, wenang juga kita nadah. Odik. Wéh. Singgih, yan mangkana kanada, kanada ngiring, yaya tiki, yaya tiki Sang Hyang Kala. Kéwala cening, né jani Déwa lakar icén bapa panugrahan, lakar rajah bapa anaké buka Déwa. Yéh, wateking genarwa kita. Ameti kanang pangupah. Ibraya ngrajah kramanira sananak Sang Hyang Kala. Singgih, yan mangkana kanada ngiring, kanada ngiring. Yaya tiki patih Paduka Betara. Sana kramanira. Yaya tika Sang Hyang Siwa. Angameti kanang sarana. Mawihaken wara nugraha kelawan sutanira Sang Hyang Kala. Wantian Bayu sabda idep antian tunggal. Yaya tiki rinajah Kala Cakra natanana wané. Nah, cening, Sang Hyang Kala Déwa mapan suba sida bapa ngrajah I Déwa. Di lelatan I Déwa ané madan Kala Cakra. Masastra, masastra ban pedati. Nyén ya manusa ané nyidang maca sastra di lelatan I Déwané, tan wenang nyén kita nadah, mangkana wara nugraha yaya tiki Sang Hyang Siwa.